Ini burung puyuh usia 2 minggu ya teman-teman. Ini udah segini nih, 2 minggu. Sekitar 1,5 bulan ini udah bisa bertelur teman-teman. Ini hanya 5 ekor ya. Nah ini kita lihat di sebelahnya. Ini usianya 2 hari teman-teman. Nih masih kecil-kecil. Nah, tapi nanti 2 minggu ya besar-besar gitu. Nah lihatin, ini masih ada yang berdiri aja nggak bisa. Ini pengkor kita ekar. Ada siapa ekor siji kar ya? Prematur. Prematur, ini lahirnya prematur teman-teman. Tuh, kasihannya ya. Nah ini yang kecil-kecil nih. Baru lahir nih teman-teman. Baru lahir sekitar 2 hari.